Jadi Nabi tahu dites ngene ya. Saya ngerti, lima ada rozaktul ahmak. Kenapa sih suka-suka orang pintu-pintu? Ahmak itu gak kafir, suka, gak duka, suka, gak pakar ekonomi, suka. Kadang profesor ekonomi jadi buruh wong sing sekolah SD gak tamat. Faida masal insanu dhurrum ta'ana summa idza khawalna ni'matan minna qala innama utituhu ala ilm. Bal hiya fitnatu walakinna aktsarahum la ya'lamun. Faida massa mongko ing dalem nalikane mekenani. Ya guna nak manani gepok utawa mekenani utawa menyentuh al insana ing manusa. Ail jinsa tegese jenise manusa. Apa durun apa bahaya atau sesuatu sing madarat. Da'a mongko donga sapa insana ing ingsun. Manusa iku nalikane takai musibah eling aku donga ning aku dawuh Allah taala summa idza khawalna mongko nuli nalikane paring sapa ingsun hu ing insan a'taina tegese paring ingsun hu ing insan tak paringi nikmatan ing nikmat nikmatan mriki diartekno in aman tegese ana kenikmatan minna ing ingsun kala mongko ngucap sapa insan innama utituhu ala ilm. Innama utitu amusne den paringi sapa ingsun hu ing hadas syai utawa hadal amra ala ilmin ing atase krana ilmu. Imam Suyuti nafsiri ala ilmin dia memilih tafsir ala ilmin minallah saking Allah taala biani kelan sak temene ingsun lahu maring hadal amra utawa lahu maring hadas syai iku ahlun iku layak utawa pantes. Balia balik utai pengucapan iku ilqala tu tegese pengucapan iku fitnatun ku fitnah. Baliatun tegese coba. Yubtala kang den coba biya bil baliyah atau biya bil fitnah sapa abdu kawula. Walakin aktsaruhum tabina ta'aka nas ulaya lamun orang ngerti sapa nas. Anna takhila sak temene peparing istidrajun iku ujian wa imtihanun lan tegese ujian. Istidrajun ya guna maknane ngelulu napa? Ngelulu. Tatkala teman-teman ngucap ha ing hadil qala sapa alladzina wong akeh min qabli misalnya sedurunge umam. Ai minal umam tikse sang boro-boro umat kakoru naga dene koron. Wong suci ku yo kadang-kadang yo aneh, tapi wong bel aneh-aneh di maksudnya urus-urusan imam sinten. Maksudnya nek wong suci milih ngeten. Misalnya sampean jadi pejabat. Layak aku jadi pejabat. Memang Allah sudah tahu saya yang paling layak. Terus dia jadi kiai. Allah memilih saya, memang Allah tahu kalau saya layak. Nak cara aku cek nyebut Allah iku cek apik, napa? Nyebut Allah iku cek apik. Nah, mufassir liya cara berpikir ala ilmin iku ngene. Saya jadi pejabat, saya bisa kaya, misalnya dari dagang. Karena saya menguasai ilmu dagang itu, sehingga orang isnatno nikmat ning Allah tapi ning pengetuane. Mergo bandingane iku korun. Korun muni innama utitu ala ilmin indi. Lah maksud iku yo kadang aneh, maksudnya dong ya. Nak Imam Suyuti oleh nafsiri iku aku dadi sugih iki mergo Allah pirsa sing pantes sugih iku aku. Sing pantes payu pidato iku aku. Dadi akhirnya ngrasa berhak mergo wis pilihane Allah. Tapi nak cara pikiran kula ya pikiran mufasir kata gak aku pas pidato pancen maca buku pidato. Dadi gak ngisnatno ning Allah. Saake kowe melas terus kepayon niku ora ngono. Paham enggak? Oke. Ya melane tafsir iku ngene iki. Tafsir iku ya pangerane mau dawuh innama utitu ala ilm. Saya aku takok kowe di dhuwit wis bagus. Sebabe aku ngerti. Ngerti iku maksudnya ngerti apa? Ngerti carane entuk boleh buat bodoni, mbok ngerebut warisan pokoke iku. Lah gak nyebut Allah iku elek ngono. Nah nyebut Allah aja ana apike, mergo Allah pirsa aku berhak. Entuk, piye aku kapit misalnya, aku kiai. Nah, milih dhewe. Ya iku maksud, kowe ora tau mikir, ora tau ora mufassir, napa?
Tapi perbandingannya kok koron. Nah, koron kan jelas muni innama utituhu ala ilmin indi. Aku suka itu mergo duwe ilmu. Jadi orang nyebut Allah. Terus dong. Mesti Imam Suyuti ya bener wong alim. Saiki aja nganggep sing didhawuhi Imam Suyuti mewakili maknane Quran. Piye-piye iku tafsir. Artinya kowe oleh di tafsir anu tafsir liya. Asal maca tafsir liya. Lah nek ora ya salah sitok. Sepenting paham napa. Walhasil lu nak kowe di nikmat iku eling kabeh sangka Allah. Ya aja ngrasa berhak. Aja ngrasa berhak iku ya Allah maring iku ya mergo fadhole Allah. Kowe aja ngrasa napa berhak. Itu. Bukan ngrasa berhak iku tetep salah. Misalnya iki pidato dikai dhuwit ya wajar utek iki dhuwit wong pidato. Mestine diwalik wis disebut Saiful Fadilah ora usah dhuwit ra apa-apa. Untuk gelar Saiful Fadilah iku wis luar biasa. Siji larang. Maksudnya iku kan dong ya. Jadi kudune iku ora usah untuk dhuwit wis untuk gelar apa? Wal karomah wal musibah macam-macam. Nah nuruti logika kan iso wae berhak rantuk mergo apa? Wis entuk gelar. Utawa iso diwale, justru untuk gelar Saiful Fadilah iku layak. Tapi ana sing malih eneh, justru wis kampanye ikhlas iku pantese dijajal. Lah kan mungkin semua, napa? Mungkin semua. Ya ngaji rilek-rilek ya. Dadi nek cara kula, ya maksude di bab ini anut umume mufassir manane ala ilmi niku dekne dewa-dewakan ilmunya sehingga semua kepangkatannya dan rezekinya dinisbatkan karena punya ilmu. Ini nek nyebut Allah kan apike, Mas. Mesti Allah maring aku ngene kok Allah pirsa. Cara aku nyebut Allah tok wis barokah, napa? Barokah. Kok piye Allah iku sakral. Jadi disebut iku wis barokah kan dekne cek nganggep Allah iku lakon ngono Mas, apa? Ya jape. Nah kecuali nyebuti Allah go gaya-gayaran Allah pirsa sing layak aku, Allah pirsa nek kowe gak layak wae ya ribet. Allah dicatet ya, Pak. Lah mungkin maksud Imam Suyuti iku nyatut Allah wis mari perkara. Ya anak ngono bener. Gue minyak uang, nyatut Allah gue minyak uang. Ya. Pira ya pangkatnya Saiful Fadilah. Baleni. Wal karomah saat. Gelar dokter gue enggak wakai mas sekolah. Gelar Saiful S1 salah juta. S1 gelar Saiful Fadilah enggak gitu. Gak bayar. Sebulan sebenarnya akhirat gak diceluk Saiful Fadilah. Aku ya kepengen diceluk Saiful Fadilah ini akhirat ayo. Dunia ora penting kok. Qad qala teman-teman ngendikakno utawa ngucapno ha ing hadil qala sapa alladzina wong akeh min qablihim sanging sedurunge wong akeh minal umam kakorun wa qaumi lan kaume korun. Ar-radina kang ridho kabeh, kaum wong akeh ar-radina kang ridho kabeh biha dil qaulah. Maksud itu berhubung dia iku muannas dekne nafsire ayil qaulah. Cara gua ya ayil qaulu. Iku fasir dibak menange dhewe. Aku kadang-kadang ora fasir iso enake dhewe. Iya kan muannas ya qaulah. Cara gua ya qaulun. Celing ta hanafu. Ya nak dia qaulah. Nah gua qaul. Ya semua foto iku ben muannas sih pantese ya. Manas, mudzakkar iki pantese. Mudzakkar. Jadi sahibul fadilah sing dibojo jenenge Fadilah. Sama aku dah mongko ora iso nyemugeno anung sange wong akeh apa perkara kang ana sapa akeh yak sikuna nglakoni sapa akeh. Pas sapa mongko mekanane ing wae sayatu malake perkara kasabu ijazah tegese entuk piwalese sayatu makasabu. Waladina uta wong akeh dolam kang dolem sapa ladina min haula saya mungkon wong kabeh zaman iku ai Quraisyin tegese wong Quraisy sayusikum bakal mekenani ing kabeh sapa sayatu makasabu wa ma hum bi mu'jizilan ora ana te wong akeh bi mu'jizini kelawan nglemahno kabeh di faitina tegese kang iso ngepotno kabeh azabane ing siksa ingsun Fakuh itu mongko den paringi paceklik sapa ahli Mekah zaman iku sapa sinina ing 7 taun semawusia mongko nuli den jebarno sapa alihim ahla Makkah nak mbok waca wasae semua wasae mongko nuli maringi jembar sapa Allah alihim ala ahli Makkah terus tahu nglawan Kanjeng Nabi akhire diparingi kuhitu sapan apa sinin masyhur itu hak la akalul idzam sampai wong Arab lu mangan apa
balung. Wong mulai tene ngono ngarep-arep mangan apa? Balung. Wong Jawa paling melarat mangan pecel iku mangan apa? Balung. Mergo paceklik 7 tahun. Ya wong Jawa paling melarat cek gablek iku mangan apa? Balung. Jadi masyhur Nabi duka gitu wa majal alaihim sirina kasine Yusuf. Jadi ngarani paceklik kaya sing dialami paceklik zaman Nabi Yusuf. Pasutno ya ana MC ora muni Saiful Fadilah apa? Wal karomah. Wes aku pasutno. Insyaallah sing melarat kuwi. Nah terus gak payu. Ini pasutno MC sing kualat ke MC ne. Lha ya dekne ngomong elek wis gak payu tuntas. Sing kualat ke MC ne wonge. Baleke ora. Terus gak payu to ya balik kok ngomong. Hah? Mbon bil. Pandemi wis bar ya. Ya Mas, misalnya dekne maksudno MC sing kualat sapa? Sing kualat sapa Mas? Nah, mesine wali kualat. Ora walillah Mas, ora walillah. Jenenge balik sing kan pikirane wong panutan kok ngono kan. Awalam ya alamu ana ora ngerti sapa ngake ana wa subhanahu wa ta'ala yabsutu iku jebarno sapa wa rizqa ing rezeki. Yuwafsiu tegese jebarno sapa wa ing rezeki man mari wong ya sawu kang ngersano sapa iman imtihanan para uji. Wa yakiru lan maringi rupek sapa wa ta'ala yudayiku tegese ngrupekno sapa wa ing rezeki liman yasa ibtilaan karena uji. Kula gadah hadis qudsi, di antara hadis qudsi sing kula gadah teng kitab Al-Mustadrif fi kulli fannin mustadrif. Niku Nabi Musa takut pangeran. Kenapa? Nabi Musa itu dibedai pangeran. Karena Nabi Musa terkenal kalimu. Jadi pangeran niku cara lahirin nek jagungan ngajak Nabi Musa gelare mlane. Jadi Nabi Musa tahu dites ngene ya. Saya ngerti, 5 ada rozaktul ahmak. Kenapa suka-suka orang pintu-pintu? Ahmak itu gak kafir, suka, gak duka, suka, gak pakar ekonomi, suka. Kadang profesor ekonomi jadi buruh wong sing sekolah SD gak tamat. Enggak kelas SD kan kuat di pabrik gede, gurunya dokter-dokter ekonomi. Ya kadang di pondok Quran, rapal Quran nyewa kapit ya kadang. Angel temen, terang angel temen. Ora kiai nggih pondok nyewa. Kiai. Yo ora kurang contoh. Dongane ra mandi nyewa sing mandi. Lho akeh. Ora iso pidato nyewa tukang pidato. Akeh kon ngomong. Oh suka-suka kan Mas, kayak nasihati awake itu nyewa toha. Cek Pak tak bayari sakmene nasihati. Nah itu gawe pangeran lucu. Ben wong roh, nak rezeki kok aku ora krana pintere. Jadi melane tetep ila yaumil kiamah ana percontohan wong ahmak sugih. Melane kena ben sugih ahmak. Nak menawa percontohan apa? Percontohan nyata. Ya musafir roh 5 ada rozatul ahmak. Ben wong roh nak wong di rezeki ku mergo fadlku, ora mergo ikhtiare mbek SDM-e. Umpama mergo SDM wong paling kaya itu pakar dagang. Atau profesor ekonomi. Ya ada nih buruh sugih. Umpama wong iku sesuai teori Mas, sing di pondok hafid itu hafid kabeh. Sing di pondok maca Qur'ane kadang ra iso. Nyewa kapit-kapit ngene iki. Bagus api iki Mansur. Terulang. Hafite ling tanggal 6. Zaman akhir iku maca hadis Nabi Musa. 5 ada. Ya ben pirsa kabeh iku kersane Allah. Ngene kok kula kon sombong ora iso. Kok kowe ngaji ngene kersane Allah. Zaman akhir kok. Iya kan. Mergo alasane paham nyatane yo. Itu alasan ngaji apa to? Sale paham ya ora mesti barokah kita ya ora ono perkembangan. Wis kabeh kersane Allah. Wah, itu iritane masyaallah kana Wa malam yasa ya kuwi sekolah. Damai. Kabeh kersane napa? Allah. Soale entuk popo hadza min fadli rabbi. Wis ayate mandek e wakaf rasa liya. Liya lari al-bur. Ya belani dak mikir tes, Mbak. Mana ning mobil-mobil bener tulis hadza min fadli rabbi terus titik. Harga nak diteruskan lihat dua ini kok ada PR apa? Ya, PR. PR.
Gak usah makam-makam dedekan ini serang usah. Wis hadam fadrobi titik wis. Wakaf. Mereka nak lihat buah ini PR. Maksudnya kayak pidato untuk duit ujian. Bogo golek wayo apa bogo ngamal kan ribet. Wakaf hadam min fadli. Wes beres ya. Nah diterusno ya lihat buah ini asguru. Akhirnya kena ancaman. Sono, aku kadang-kadang orang yang mobil sen hadam fadrobi, aku sebagai orang ahli Quran itu kadang ngenes. Wong lam itu lam taklil, mesti dia ta'alum. Ta'alum itu kok dilanggar. Tapi tak angen-angen, jadi tulis kabeh. Orang kok bersyukur mas, maksudnya kok lagi untuk duit. Misalnya kiai nyaran lagi kepayon manakipan untuk 50.000 kok sadar nek iku coba kan ya sakit. Ya wis ben untuk 50.000 terus mampir toko rokok serokokan. Ngono sih Abdul Qadir sewenang. Sakit ya Mas. Gak ngarah duka, yakin sak. Mas Abdul Qadir putune Nabi mesti sayang mbek umat Kanjeng. Yes, alhamdulillah barokah ya iku wis sakit apa? Sakit kok susuke kena bojo pira 20.000. Zaman ki latihan kiai ngono, saiki wis kiai konten wis. Orang bermalam-malam jagungan sama teman asik itu kan perlawanan terhadap nafsu kita, syahwat kita untuk mungkin nikmati dugem di bar atau di tempat-tempat maksiat. Itu setan di Indonesia tuh kaku hati sama Ki Jawa. Orang supaya tidak tertarik maksiat itu Ki Jawa cukup ketemu kancane masak terong guyon, gejol-gejolokan zaman mondok, suwengi lulus sangka maksiat. Bar wis tutup. Saya akan cerita sedikit tentang tradisi hujjah. Dulu lama itu kelihatannya sederhana, tapi kalau berargumentasi itu hebat. Tadi Gus Yofur menyebut kitab Mbah Hasyim itu mengharamkan kentong. Beliau masyhur itu punya kitab namanya Al-Jasus an Tahrimin Nakus. Intinya kentong itu haram. Secara dalil ini meyakinkan sekali karena ketika Rasulullah rembukan sama sahabat, kita dengan apa memaklumatkan orang kalau waktu sholat masuk. Ada sahabat yang usul pakai kentong. Dzakalin Nasoro itu Nasrani. Ya pakai buk itu semacam trompet besar. Dzakalil Yahud. Kemudian ada yang usul kalau gitu api ya Rasulullah dzakalil Majus. Sehingga dari hadis itu Mbah Hasyim berpikir kentong itu haram. Tapi Mbah Fakih Mas Kumambang itu mengkritik Mbah Hasyim dengan ngarang kitab Hazruus an Tahrimin Nakus. Jadi beliau komentari kitab itu sambil geleng-geleng kepala. Kitab kok keliru nganti ngono itu. Jadi cara pikirannya siapa Ki Fakih. Kentong di Indonesia itu kanggo wedhus dicolong gitu. Pos kampling gitu. Kalau ada banjiran ya kentong, ada maling ya kentong. Jadi enggak ada persamaan sama sekali dengan kentong yang milik orang apa? Nasrani. Sehingga di pondok saya itu ada kentong tapi jelek sekali. Karena itu satu-satunya cara supaya beda dengan kentong yang di gereja. Kalau elek kan mirip kentong di pos kampling. Itu ya agak-agak ilmiah sedikit. Dulu ceritanya Gus Yofur itu saya teruskan. Itu singkat cerita, itu kalau yang di kejadian di Termas itu Mbah Dimyati sudah nyuruh semua kentong disembunyikan karena mau ada Mbah Hasyim. Cerita itu mukarrar di Kiai Fakih sama di Kiai Dimyati Termas. Setelah kentong dikumpulkan semua, Mbah Hasyim datang, senang, ngiranya Syekh Dimyati ini sependapat dengan beliau, yaitu sama-sama enggak ada kentong. Tapi setelah itu ada santri yang matur, Mbah Dim pun beres kentong pun kula delikno sedanten. Itu di depan Mbah Hasyim. Jadi GR-nya Mbah Hasyim bahwa Mbah Dim itu sependapat akhirnya hilang. Ternyata ini akal-akalan toh gitu. Karena santrinya matur, Mbah Dim pun beres sedanten kentong beduk sudah disingkirkan. Itu di depan Mbah Hasyim. Saking lugunya santri, nah saking ikhlasnya agak ngerti mahalus syahid ini adalah Mbah Hasyim. Saya mau meneruskan cerita Gus Yofur. Dulu Mbah Mun ngaji di Lirboyo, tapi Kiai Makhrus ngaji sama Kiai Khalil Harun. Kiai Khalil Harun itu adik juga sekaligus muridnya Mbah Umar Harun. Mbah Umar Harun itu generasi kedua setelah Mbah Ghazali. Beliau menantunya Mbah Ghazali, tapi ya sudah ponaan. Sehingga tradisi ini penting karena saya berkali-kali bilang di mana-mana. Status orang tua dan mbah itu adalah terserah anak cucunya. Bukan terserah mbahnya, tapi terserah anak cucunya. Saya tidak akan bosan mengingatkan ini. Saya pernah di makamnya Nabi Yakub, itu ya dikemuli bendera Israel.
di makamnya Nabi Dawud. Nabi Ibrahim juga dekat sinagog. Sehingga Quran membela Nabi Ibrahim disebut maka anak Ibrahimu Yahudi wala Nasrani. Karena ketika beliau berposisi di Israel, kemudian penguasanya adalah Yahudi, bisa saja makam ini ditulisi dan distatuskan ala Yahudi. Ya seperti Nabi Yakub. Nabi Yakub itu nabi yang kita yakin tentu berkeyakinan beliau orang baik, orang Muslim, orang mukmin. Tapi karena di desain mereka ya dikemuli bendera Israel dan disebut Abul Yahud. Karena kita tahu nama lain dari anaknya Nabi Yakub adalah Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Sehingga perasaannya orang Yahudi menjadi Yahudi itu yang ngikuti mbah-mbahnya. Nah khawatir saya ketika buyut-buyut kita kaya. Buyut saya itu orang kaya dulu, namanya Badur Rahman. Itu kaya sekali, tanahnya banyak. Dulu cerita Mbah Hashim ya kaya sekali. Mbah Maksum juga kaya. Mbah Abdul Aziz juga kaya. Karena dulu itu inginnya kiai itu yo ketok sugih lah, gak ngel-ngelo santri. Tapi nanti kalau cucu-cucunya sudah ndak alim, itu ndak dianggap punya tanah itu karena untuk fasilitas santri. Aku tak kedonyan, mbah-mbahku ya kedonyan. Buktinya tanah yombo. Karena dia akan menafsiri sesuai cara berpikir. Makanya sanad keilmuan yang diceritakan Gus Zofir itu harus diulang-ulang. Kalau nggak diulang-ulang, maka kita akan berpikir sendiri untuk menafsirkan Masyayikhon al-Kiram atau Ajdadan al-Kiram. Nah, ini yang bahaya, yang sering Quran mengingatkan. Jadi ada status yang disematkan oleh anak cucu kayak orang Yahuda tadi, Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim itu menstatuskan mbah-mbahnya yang bernama Ibrahim itu Yahudi. Sampai Quran sendiri yang bela maka anak Ibrahimu Yahudi wala Nasrani. Karena secara geografis sekarang Ibrahim di Israel dan otoritas itu juga milik mereka sehingga mereka bisa masang-masang atribut yang menunjukkan kalau itu Yahudi. Beberapa al-alim al-alamah yang minnah itu sudah wafat dan kadang-kadang dzurriahnya itu tidak kita. Kalau sekarang orang bahasakan kubu sebelah. Akhirnya ya nggak boleh dikholi, nggak boleh diziarah. Terus seakan-akan yaqtaduna bi ra'yi, seakan-akan mereka berpendapat dengan pendapat syekh ini padahal enggak. Nah sehingga tradisi ketersambungan sanad tadi baik secara genetik atau secara asbab itu harus terjaga. Saya beberapa kali banyaklah sering diceritain Mbah Mun. Dulu Mbah Munawir ini cerita ya, Mbah Munawir itu saking senenge kitab, ben santri ini so ngaji kitab. Itu kalau ada alumni Lirboyo, alim disuruh baca muin di sini itu Mbah Munawir ikut. Saking ingin tasjeknya, ingin ngajari santri bahwa ngapal Quran itu hafal tok, tapi yo paham. Dan penggalinya Mbah Munawir itu sampai klimaknya dulu Mbah Zaini itu nate nikah sama Nyai Komariah kalau nggak salah, binti Karim, binti Manap. Punya putra Gus Habib, Gus Doha yang diantara putrinya dinikahi Gus Rozin. Terus akhirnya kesampaian juga ketika Mbah Munawir punya mantu alim alama namanya Mbah Ali Maksum, angsal Nyai Hasyimah. Sampai pondok Kramcak ma'ruf bil ilmi, terutama ilmu sorof dulu karena Mbah Maksum itu komplain, fa'ala ya fulu kok terus fa'lan ya fa'ala ya fulu ya uf'ul gitu kan. Masuk fi'il kok jejer isim gitu. Jadi dulu kata Mbah Mun itu ada persaingan ilmu sorof, sorofnya Mbah Maksum Ali Kuaron sama Mbah Ali Maksum Jogja. Jadi walian tok, yang satu Maksum Ali Kuaron, yang satu Ali Maksum. Ya itu dulu saingan ngarang sorof. Nah ini yang menang siapa? Ya terserah duriannya. Kalau duriannya keren ya menang karena terserah yang kampanye. Saya bayangkan adekan Mbah Zubair tidak punya anak sealim Mbah Mun. Mungkin kalau Mbah Zubair juga tidak sewow kalau punya putra Mbah Mun. Karena saya berkali-kali bilang kalau dalam syair Arab itu kama takarroma, kadang dilafatkan kama tasyarrofa bi Muhammadin adnanu. Orang berpikir Adnan itu siapa? Itu karena ada Nabi Muhammad SAW. Orang mencari-cari Mbah Mun itu mencari Mbah Zubair karena ada Mbah Mun. Orang mencari Mbah Dahlan karena ada Mbah Zubair. Wong kok alime ngono iku bapake sapa? Wong kok alime ngono iku putune sapa? Tapi kalau kita ini sudah ndak alim, ini orang sudah nggak tertarik nyari-nyari leluhurnya karena dianggap selesai. Jadi yang dengan tanda kutip yang menghabisi mbah-mbahnya itu ya mesti cucunya. Ini mau ngamuk, mau peringatan, tapi ini juga peringatan pada diri saya sendiri. Jadi
Sehingga zuriyah ini penting. Kenapa para nabi mesti donga zuriyatan thayyibah? Kenapa selalu berpikir tentang zuriyah? Wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Karena zuriyah ini yang nanti bisa menstatuskan leluhurnya. Seperti tadi cerita Mas Maftuh ini, tak puji betul, saya hari ini tidak ingin gojlok. Supaya kewalian saya tidak tergerus oleh kedoliman. Saya pernah diceritain Gus Zofur, juga sering baca buku tentang Mbah Maksum. Dulu Mbah Maksum kalau wasiat kembali ya gitu. Kamu harus NU dan harus mempertahankan NU. Tapi tidak dengan cara membenci Muhammadiyah. Dulu Mbah Mun juga sering cerita. Dulu Mbah Hashim itu ngaji Syekh Mahfud. Nah, Mbah Ahmad Dahlan dulu namanya Darwis sering ngaji sama Syekh Khotib Minangkabau. Zaman itu Syekh Khotib sudah modern, sudah ikut gerakan Abdu, gerakan Almanar. Sehingga bawaannya Mbah Ahmad Dahlan ini agak agresif. Yang Mbah Hashim karena hanya mulazim di Syekh Mahfud, hanya sesekali ngaji Syekh Khotib, beliau lebih seperti itu. Dan dua beliau ini sama-sama pernah ngaji Mbah Soleh Darat di Semarang. Mbah Hashim sama Mbah Ahmad Dahlan yang dulu namanya Darwis. Jadi ini masih min minuskatin wahidah mimam bain wahid. Sehingga kita tidak kaget ketika Mbah Ali Maksum mengomentari Muhammadiyah itu masih ahli sunnah wal jamaah. Makanya nanti terakhir saya baca kitabnya Mbah Ali dan sering saya pelajari. Andai kan kita ini sepakat dengan ilmu, ya kita tahulah. Kalau Abu Hanifah itu tidak kunut, Imam Syafi'i kunut. Berarti kunut itu mazhabnya Abu Hanifah, bukan mazhabnya Mbah Ahmad Dahlan. Apa tidak kunut itu mazhabnya Abu Hanifah, bukan mazhabnya Mbah Ahmad Dahlan. Kita kunut itu mazhabnya Imam Syafi'i, bukan mazhabnya Mbah Hashim. Ini semuanya masih dalam bingkai ilmu. Adzan qobla subhi juga riwayatnya jelas. Tidak adzan ya sudah perilaku kita sudah jelas. Dulu Mbah Mun sering didik kita gitu. Saya sering dengar cerita kalau dulu Pak Air Fakhruddin begitu hormat sama Mbah Ali, apalagi zuriyahnya Mbah Azhar Basir, karena beliau dulu ngaji di Termas. Dulu itu enggak ada masalah karena semuanya dianalisis pakai ilmu. Tapi sekarang pakai identitas, yang kunut itu NU, yang enggak kunut Muhammadiyah. Berarti Abu Hanifah itu Muhammadiyah, Imam Syafi'i itu NU. Berarti Imam Syafi'i itu ya anak buahnya Ki Miftahul Ahyar kira-kira gitu kan. Nah, kan anak buahnya Pak Said Akil. Kan terjadi repot. Dulu kita ini pengagum ilmu, bukan pengagum perbedaan. Sehingga di sini yang saya kagum dari sekian ceritanya Mbah Ali Maksum, supaya kitab ini to the point, supaya nggak lama-lama karena waktunya juga. Nanti kalau kemalaman ini kena semprit ini sudah. Ini diantara yang diceritakan Bali itu unik. Imam Syafi'i itu sering tawassul, sering wasilah sama siapa itu? Abu Hanifah. Ini sudah tak petakan, saya baca yang sensitif lah. So, yang ini ya. Ziyar al-Babus Samin, terus sebentar ini yang bab tawassul. Ini di sini halaman 90, mungkin santri-santri kerap ya bisa ngecek lagi di kitab Hujjatul Ahli Sunnah. Ketika cerita tawassul, di antara yang diceritakan Mbah Ali Maksum adalah perilaku ya, bukan sekedar statement tapi apa? Perilaku. Perilakunya Imam Syafi'i atau ahwalnya kalau bahasa halusnya, yang selalu ke makamnya Abu Hanifah untuk tawassul. Padahal Imam Syafi'i itu orang yang secara ilmu sering kritik Abu Hanifah. Jadi ini saya baca ini di halaman 100, jadi tawassul mulai halaman 9 berapa ini? Sampai halaman ini yang qala sami'tu Syafi'iyya yaqul inni la atabarraku bi Abi Hanifata wa aji'u ila qabri fi kulli yaumin zairan. Fa idza uridat li hajatun shallaitu rak'atain halaman 100 waji'tu wa sa'altu wa ta'ala al hajat indahu fama taqudu anni hatta tuqda. Kanal Imam Syafi'i ayyama huwa bi Baghdad yatawassalu bil Imam Abi Hanifah yaji'u ila dorihi fayusallimu alaihi wa yatawassalu ila Allah bihi fi qada'i hajati. Terus wa yatawassalu Imam Ahmad bi Imamin Syafi'i. Jadi di antara yang diceritakan Mbah Ali Maksum itu betapa Imam Syafi'i yang terkenal sering mengkritik Abu Hanifah dalam tatanan fikih karena beliau tidak percaya ada istihsan. Abu Hanifah berpendapat adanya istihsan dan kita tahulah ikhtilafu Syafi'i wa Abu Hanifah itu besar sekali.
Tapi beliau itu tahu Abu Hanifah itu orang yang sangat soleh. Abu Hanifah itu kalau ketemu sama orang yang utang beliau itu yang lari bukan yang utang Abu Hanifah. Karena takut orangnya itu izin. Jadi kalau ketemu yang utang di jalan itu yang sembunyi itu Abu Hanifah. Kenapa engkau sembunyi? Ada yang utang saya lewat, nanti orangnya malu. Jadi setingkat Robi'ah Adawiyah itu beliau di rumah ada maling itu sembunyi. Ditanya kenapa engkau sembunyi? Malu, gak ada yang dimaling. Malu sama malingnya karena serumah itu gak ada barang yang layak dicolong itu. Itu Robi'ah dia sembunyi. Itu yang bisa niru itu Abu Hanifah. Jadi wali-wali besar ini ternyata saling menghormati dan saling tawassul. Nah saya berharap tawassul ini bukan sekedar perilaku sosial, tapi memang ada sanadnya. Sehingga terus diceritakan Bali di sini dulu istaqa Umar bil Abbas. Kata siapa tawassul harus dengan Rasulullah SAW? Dulu istaqa Umar bil Abbas. Sayyidina Umar itu tawassul istisqa dengan Sayyid Abbas. Padahal kita tahu Sayyid Abbas ini tidak nabi. Terus beliau cerita sampai Imam Syafi'i tawassul sama Abi Hanifah. Sehingga gak ada perdebatan itu kan Umar. Kalau Umar kan ada jaminan boleh diikuti karena beliau sahabat. Bali cerita tentang Imam Syafi'i yang tawassul dengan Abu Hanifah. Seargumentatif itu. Sehingga ada cerita dalam sebuah tafsir. Ya saya ulang lagi, ada cerita di sebuah tafsir. Kenapa Nabi Musa ditanya Allah, wa matilka biyaminika ya Musa. Ma'ana wa ta'ala a'lam. Tentu Allah sangat tahu yang dibawa Musa itu apa. Karena Allah tahu Nabi Musa itu grogi. Orang dipanggil Wali Maksum pasti grogi. Santri dipanggil Mbah Mun pasti grogi. Kenangan saya setiap dipanggil Mbah Mun ya mesti tanya. Yang ringan-ringan. Wis sarapan ya. Arung sarapan ya sarapan. Pas sarapan ya kan. Tanduk mangan sing enak. Orang santri ora tau mangan enak. Ya tidak pernah ngomong yang penting. Ngendikan yang penting. Nah karena Nabi Musa ini grogi. Ini sebagian tafsir. Itu ditanya yang ringan. Sake iku nggawa apa? Karena pertanyaannya ringan, Nabi Musa juga ringan. Ya Nabi Musa itu sampai lali, iku pangeran sing ya'lamu sirra wa akhfa. Diterangno. Niki tongkat Gusti. Gunane kathah Gusti tongkat iki. Qala ya aso ya atawakkau 'alaiha wa ahusyu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'arifu ukhra. Oh, tongkat Gusti niki penting mesti. Nggih nak. Nggih macam-macam lah Gusti. Atawakkau 'alaiha wa ahusyu biha 'ala ghanami kangge menghalukan wa. Masih terangno terakhir dan yang lain-lain Gusti. Wa liya fiha ma'arifu ukhra. Sehingga akhirnya rileks. Karena Nabi Musa terus ngerti. Ternyata ketemu pangeran itu gak seserem yang saya bayangkan. Gitu. Pertanyaannya ringan. Itu ada ilmunya. Tapi cerita ini yang versi tafsir ini tidak yang seperti di Manaqibul Ghazali. Di beberapa kitab tentang Manaqibul Ghazali diceritakan di alam roh Nabi Muhammad SAW itu yubahi bi umati, saking yubahinya sampai ngendikan ulama umati ke anbiya Bani Israel. Ulama umatku itu pinternya atau statusnya itu mirip-mirip lah. Kaf itu ya mirip-mirip lah, mirip-mirip kayak ulamanya nabinya Bani Israel. Akhirnya Nabi Musa itu tersinggung sekali. Bagaimana mungkin ulama disamakan dengan apa? Nabi. Sehebat-hebatnya ulama itu kan tidak akan yabluhu darajatan nubuwah atau yartaqi ila darajatin nubuwah. Itu akhirnya, ya kalau kamu nggak percaya panggil. Yang dipanggil Imam Ghazali. Ya Nabi Muhammad juga nggak mau kalah itu. Kalau manggil ulama RT ya kalah keok. Akhirnya Imam Ghazali datang, ditanya sama Musa, Mas Muka, nama kamu siapa? Ana Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i. Itu disebut panjang. Nabi Musa guyu-guyu. Kamu ulama kok ngomong yang nggak penting. Ditanya namanya kok penjelasannya sepanjang itu. Dianggap itu satu kesalahan. Masa tanyanya nama kok ditanya jawabnya Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i. Kepanjangan itu. Ketika Nabi Musa agak mencibir, agak gimana itu terus jadi Imam Ghazali, kalau ini masalah, lebih masalah jenengan. Apa itu? Yang tanya jenengan tuh Allah ya alamu sirra wa akhfa, dan Allah hanya tanya wa ma tilka biyaminika ya Musa. Harusnya jenengan jawab aso ya titik, bukan kepanjangan. Atawakkau 'alaiha wa usybiha itu kepanjangan. Allah tanya yang di bawah kamu itu apa? Yang di tangan kamu. Harusnya jawabnya hanya aso ya. Tapi kenapa penjelasannya sepanjang itu? Sampai terakhir waliya fiha ma'aribu ukhra.
pinter tenan cek gitu. Terus ada Nabi Muhammad, Nabi Musa terus bilang, ya pinter tenan dan gitu. Padahal kita tidak pernah GR seperti itu kan kebetulan Imam Ghazali. Gitu. Kalau yang lain mungkin ya keok lah kira-kira gitu. Tapi ini cerita dalam khazanah keilmuan. Benar yang dikatakan Gus Zofur. Saya termasuk orang yang pernah mondok Lirboyo Pasanan. Jadi setelah saya disuruh nemani Gus Kamil, tahun berikutnya Gus jenengan disuruh. Pokoknya anakku bosak ulan lah kudu tahu mondok Lirboyo. Biar aku tahu ngaji Wakarim. Terus yang disuruh Baturi Gus Kamil itu saya. Jadi saya pernah 1 bulan tuh di Lirboyo. Karena saya ini santri beling ya, kontraknya pokoknya penting ziarah Bakarim. Biasanya nggak pernah ngaji. Ya. Pokoknya gerbar ngisa. Ziarah ya sudah. Ngaji pas subuh ingat saya sama Gus Imam. Itu dari 17 hari ingat saya ngaji 2 kali. Tapi kalau ziarah ke Bakarim sudah lupa jumlahnya. Karena memang kontraknya disuruh ziarah. Sampai seperti itu. Dan saking senengnya bangun sama Mbak Karim sama masih ingat. Ngamplopi salam template itu masih ingat. Untuk Gus Anwar, untuk Gus Imam, untuk Gus Kafabi, termasuk untuk Gus Maksum. Itu malam-malam saya dijak ngamplopin. Zaman itu saya masih ingat, selawewu. Zaman itu kos 1 bulan itu 13.000. Jadi kira-kira kalau 25.000 itu untuk kos 2 bulan. Jadi saya krusnya itu pakai kos. Saya masih ingat Mondok Sarang itu kos 1 bulan 13.000. Berarti kira-kira 500.000 itu di amplopin sendiri sama Bang. Ini untuk Gus War, ini untuk Gus Imam, ini untuk Gus. Padahal Gus Imam ini mondoknya sudah dibangun. Itu bangun hormatnya sampai untuk jatah salam template. Nah yang ribet kebalikannya, kita pulang, Gus Imam karena melihat Gus Kamil ini putrane Mbah Mun, Gus Kamil disangoni. Saya juga disangoni, karena Gus Imam dulu ngaji juga sama Pak D saya. Sama keluarga saya. Itu kata Gus Kamil setelah keluar, mau kamu nih gue abal, berarti gue aku. Karena ini penting, ini kalau sampai dianggap tukar guling, ribet deh. Jadi ditakwil sendirilah, mau kamu nih gue abal ya, boten wis, yes berarti halal. Tapi sama Mbah Mun ya ditanya. Ditanyanya bukan apa karena untuk meneruskan tradisi bahwa kalau kiai ketemu itu ya saling memberi hadiah, saling itu sudah faqaddimu baina yadayna najwaakum apa? Sotak. Sehingga ketika Kapya ini punya Bali Maksum alim alama, kemudian melahirkan murid-murid yang juga ipar kayak Mbak Warsun bisa ngarang apa Kamus Al Munawwir, Pak Bik juga punya karangan Kamus Al Muasir. Saya itu punya semua. Karena ini adalah buah dari bahwa kita ini tidak kalah sama produk-produk yang di sana. Bahwa produk di kita ini sudah cukup untuk mengantarkan orang menjadi alim alam. Dulu Mbak Zubair ke Mekah ya sudah alim alam. Gus Zofur ke Al-Azhar sudah alim. Semua teman-teman kita ke Mekah itu sudah alim semua. Padahal produk mondoknya ya tadi. Mau digojlok kiai ini, terus mangkel be keamanan biasanya. Biasanya musuh besar pondok itu keamanan. Jadi bukan berarti gojlok ibunya Gus Maftuh enggak. Biasanya keamanan itu musuhnya apa? Banyak. Itu tradisi keilmuan itu harus dijaga dengan hujjah dan dengan tadwin, dengan pembukuan. Saya punya sekian cerita ya. Misalnya dulu kita mungkin iskal itu janggal. Kenapa sih orang Islam tukaran sama orang Islam? Sehingga di antara doa Nabi yang enggak dikabulkan Allah, enggak boleh dikabulkan sama Allah enggak boleh, bukan berarti enggak mustajab. Redaksinya famana aniha, memang enggak boleh. Redaksinya bukan falam yastajib lahu tapi famana aniha. Di Al-Marrah As-Salisa ini Nabi dilarang, yaitu melarang umat Islam itu jangan sampai tukaran sama umat Islam sendiri. Itu kata Allah, ya enggak bisa kata Allah, kalau itu enggak saya kabulkan. Itu dulu guru-guru kita nyontohkan sederhana. Kira-kira kalau saya tukaran wek Gus Zofur, Mbah Mun luwih ikhlas dibanding ditukari wong liya. Nak ana kakak ditabuk adik, wong tua luwih ikhlas dibanding ditabuk tangga. Barokahnya membaca kita lebih mentoleransi. Kalau ada Mbah Hashim dikritik Mbah Fakih Mas Kumambang, kita ikhlas itu. Tidak dikritik guru PAUD, itu kan. Atau dikritik orang-orang yang nggak bisa ngaji. Artinya ternyata keliru kita bilang kiai kok tukaran. Justru bagus kiai tukaran. Dibanding kiai dikritik guru PAUD atau dikritik orang-orang yang nggak bisa baca kitab. Akhirnya barokahnya baca kita menjadi tahu. Dulu Mbah Mun sering cerita, ini masih cerita silsilah ya. Jadi Mbah Ali Maksum tadi kita tahu di antara guru besarnya Mbah Ali Maksum tentu Mbah Mahfud Termas. Beliau adalah adik dari Kiai Mahfud Termas. Mbah Dimyati ini adik Kiai Mahfud Termas. Itu punya saudara namanya Abdul Razak, juga punya saudara namanya Dahlan. Itu yang membawa
Thariqah Syadziliyah di Solo Raya yang sekarang alhamdulillah diteruskan Gus Wafi. Dulu di antara pesannya Mbah Mun ke saya, hak Wafi kandhani kon ziarah ning Mbah Dimyati. Mergo Thariqah Syadziliyah dulu itu yang bawa keluarganya Mbah Dimyati. Jadi semuanya ini masih dzurriyyatan ba'duha min ba'd. Nah pesan saya karena tadi Mbah Munawir yang termasuk orang pertama yang bawa Quran, bawa Qiraah Sab'ah. Kenapa saya bilang termasuk? Karena kalau bilang paling pertama ini nanti butuh data. Dan itu agak kerepotan lah. Tapi yang jelas mimman istahara lah. Mimman istahara yang membawa Sab'ah ke sini itu adalah Mbah Munawir. Terus beliau ngajarkan diantaranya ke Mbak Arwani pakai kitab Satibi, pakai kitab Nazmus Satibi. Terus Nazmus Satibi itu diteruskan oleh Mbak Arwani, ditulis. Yang nulis dulu Mbak Dola Salam. Bapak saya itu murid Mbak Dola. Dulu Mbak Dola sebelum ke Mbak Arwani ngaji sama Ki Said di Sampang. Bapak saya sebelum ngaji di Mbak Dola sudah hafal Quran lewat buyut saya sendiri namanya Ki Zubaidi. Yang Ki Zubaidi akhirnya jadi menantunya Mbak Ahmad Syuaib. Jadi buyut saya kandung ini namanya Sofia, itu angsal keluarga Lasem yang adiknya. Sofia ini punya adik Badiah yang jadi ibunya Ki Sahal. Terus Ki Sahal punya Mbak Yu namanya Muzayanah, punya di Garwo Ki Mansur punya anak Gus Qayyum. Jadi dulu ibu saya, ibunya Gus Sofur, ibunya Pak Maftu itu semuanya di Lasem. Karena saya dari keluarga Gen ya Lasem, dari keluarga sanad guru ya Lasem. Tapi Lasem Bahdawi itu dulu ngajinya di Mbah Umar Harun di Sarang. Nah, Mbah Umar Harun ini menangi Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Ahmad Zaini Dahlan ini punya cucu keempat yang hidup di Sedan. Terus makamnya di Lasem. Namanya Habib Haidar. Itu yang nulis biografinya Mbah Maksum. Mbah Maksum bukan Bali. Biografinya Mbah Maksum. Itu ditulis oleh Habib Haidar. Namanya Haidar bin Hasan bin Sodaqoh bin Ahmad Zaini Dahlan. Nah, Habib Haidar ini menantunya Sayyid Hamzah Sato. Hamzah Sato itu Hamzah bin Abdullah bin Umar. Itu kakaknya Sayyid Abi Bakar Sato, Sohibul I'anah. Nah Sayyid Umar ini yang dulu ngajari mbahnya Mbah Mun namanya Ahmad bin Syuaib. Nah, di antara ajarannya adalah baca kitab-kitab kecil yang bisa dihafal. Dibawalah ke sarang jadi metode muhafadzah. Tapi kemudian lama-lama oleh pondok itu jadi syarat kenaikan kelas. Dulu gak ada muhafadzah untuk kenaikan kelas ya, supaya orang alim itu harus hafal. Lama-lama dipakai syarat untuk muhafadzah. Jadi semua ini sanad harus kita ingat supaya kita bisa menjaga tradisi. Termasuk tradisi ini kiai seneng jagungan, terus ngomong ra penting. Itu juga sanad. Setahu saya Mbah Mun itu kalau ketemu bapak ya guyon terus. Saya punya kenangan tuh yang dulu agak iskal tuh begini. Ada isu lah, entah isu entah hoax entah apa, ada kaji itu agak beling itu, pokoknya beling lah. Seneng siapa itu, rondo lah apa. Pokoknya beling. Ketika Mbah Mun dilaporin tamu, kalau kaji itu beling sama rondo itu. Mbah Mun tanyanya lucu. Lu ayu no cung. Wahyu banget Mbah. Wahyu. Itu bapak juga bakas ayu nih. Dulu saya sekali ini kiai kok bakas wong ayu, bakas budine barang lah kira-kira gitu. Tapi setelah saya tambah alim, tambah ngerti itu, kata bapak gini, ya apik bakas ayu hak timbang iya no malah qadzaf. Ternyata seni. Sekali Mbah Mun atau bapak bilang, "Waji kok zina kaji," maka larinya ke qadzaf. Maka menghindari bahasa menuduh, ngomong yang enggak penting. Lho ayu no. Jadi kiai dulu tuh orang sok suci tapi menghindari hal-hal yang jadi punya seni untuk ngelola kehidupan. Orang bermalam-malam jagungan sama teman asik itu kan perlawanan terhadap nafsu kita, syahwat kita untuk mungkin nikmati dugem di bar atau di tempat-tempat maksiat. Itu setan di Indonesia tuh kakuati sama Ki Jawa. Orang supaya tidak tertarik maksiat itu Ki Jawa cukup ketemu kancane masak terong guyon, gejol-gejolokan zaman mondok, suwengi lulus sangka maksiat. Bar wis tutup. Perlawanannya sederhana, enggak pakai tahajud, enggak pakai wiridan karena Ki Jawa juga koyoke rapati potongan ahli ibadah gitu. Itu jagungan. Gitu. Jadi setahu saya itu pernah lihat Bali itu sekali ketika beliau ngisi ceramah di Mbah Hamid Bedowi. Saya masih kecil diajak bapak. Dulu kalau bapak ngelihat Bali sama Mbah Hamid itu mesti nangis. Karena dua orang alim bertemu. Yang akhirnya ya bisanan itu. Mbah Hamid punya anak Gus Nasih, di sini ada Mbah Nafisa, terus jadi Mbak Salih Hindun itu. Jadi dulu tuh ya guyon terus ketika ketemu. Itu yang sering bodoni Mbah Hamid itu ya Ki Bisri.
Ki Bisri itu kalau datang ke Kiai Hamid Pasuruan, nak wali tenan aku teko ditatakno mangan. Jadi ukurannya ya. Ternyata sampai sana dikei mangan tenan. Masih belum mengakui, kan nak wali tenan aku iki kiai rung di mobil, dongakno aku di mobil. Sudah kalah 1 seri itu masih gak terima. Lalu itu Mbah Hamid akhirnya berdoa, ayo monggo, mungkin-mungkin Ki Bisri gak ada mobil. Itu setelah didoain masih tanya, mereknya apa merek? Jadi itu Mbah Hamid jawab, yo paling Holden itu. Nah, paling Holden. Itu nyari mobil itu ya adalah dapatnya Holden. Suatu saat Mbah Bisri diundang Mbah Hamid gak dikasih Bisaro. Karena utangnya sudah banyak Mbah Hamid. Mbah Bisri ini utang tadi, utang doa tadi. Itu ya gak dikasih Bisaro. Ya gak mau kesang rapopo kelambimu kayak aku. Didol sama mukhibbinya Mbah Hamid. Itu harganya melebihi jatah Bisaro. Ketemu Mbah Hamid. Kang, susu Kang, mergo. Jadi dulu itu rileks, makanya ini yang diceritakan ke Zofur. Sebetulnya kalau kiai-kiai itu bersanat itu ya rileks, hidupnya itu rileks. Karena rileks ini perlawanan terhadap kemungkaran. Saya dulu musyawarah sering sama Gus Zofur usul fikih. Itu jelas di antara yang ditulis Lubil Usul itu. Ya kita tahu tadi misalnya sanad usul fikih, Mbah Ber itu sangat al-usuli, Kiai Zubair Dahlan, abahnya Mbah Mun. Punya murid diantaranya Kiai Sahal. Kiai Sahal punya karangan Thariqatul Husul, fi syarhi Lubil Usul. Itu Thariqatul Husul itu beliau ngendikan dalam mukaddimah bahwa saya bisa mensarai ini berdasar ngaji maknani sama Mbah Zubair. Terus beliau mengutip sarah itu dari kitab Nailul Ma'mul. Beliau ngendikan binus khotin khotiyah ghairi matbu'ah. Dan itu ditemukan di Kiai Mansur di Lasem. Karena Kiai Mansur iparnya Mbah Sahal. Mansur bin Khalil itu diantara katibnya Syekh Mahfud. Jadi semuanya ini sambung. Mbah Ber saking ahli usul fikihnya, kalau ngajar usul fikih itu kalau guyon takriran saya ini lebih memahamkan ketimbang sarah. Ya sudah terus Mbah Zubair Kiai Fakih terus Syekh Mahfud. Di sini Syekh Mahfud termasuk orang yang dekat Mbah Munawir sampai putrane Mbah Mahfud namanya Gus Muhammad dibawa Mbah Munawir, kemudian mondok di Termas diantaranya terus dinikah jadi menantunya kalau nggak salah Haji Taslim di Betengan, kemudian sekarang juriannya Mbah Mahfud di Betengan. Ini nggak boleh hilang secara seperti itu. Diantara di usul fikih diterangkan ketika diantara 5 hukum itu ada yang bernama mubah. Mubah itu boleh dilakukan, boleh ditinggalkan, dan kalau dilakukan ya tidak berpahala, tidak disiksa. Itu ada ulama yang protes. Protes nggak bisa seperti itu. Ithma min mubahin ila wa tahaqqaqu bihi tarku haramimma. Fa'il zamu minas sukun tarkul qatli wa minas sukut tarkul qadaf. Tidak bisa, mubah itu tidak ada. Kalau kiai jagungan semalaman, itu Allah ngitungnya itu hada taroka dugem, wahada taroka delok dangdut, wahada taroka kada wakada. Oh itu luar biasa. Dan kita ngikuti yang seperti itu saja. Gak usah tahajud, gak usah witir telulas, kaya ora kuat timbang gremeng. Sewengi jagungan, setan ngenteni kita tergoda maksiat, ternyata maksiatnya sampai tutup, kiainya masih apa? Jagungan. Jadi jagungan saja ada ilmunya bahwa itu perlawanan terhadap tarkul ma'asi. Sehingga bagaimana Anda katakan mubah ini mubah, toh gunanya adalah tarkul haram. Meskipun efek mubah juga bisa tarkul wajib, wae bojo blonjo turu. Karena wae ngrumat ibuke turu. Itu halal wajib. Jadi mubah itu resikonya ya bisa tarkul wajib, bisa tarkul. Sehingga kalau sanad ini terjaga secara baik, secara kultur, saya sering juga sakuan sama Gus Zofur itu mesti tak niati gitu. Jagungan wong alim kuwi ibadah dan menikmati ibadah adalah dabul auliya wa dabul ulama. Kata Imam Ghazali, pada akhirnya waqud buhadatin al-istilzat bil mubahat. Kata Imam Ghazali, pada akhirnya qutbu hadatin, madaru hadatin, pokok dari agama ini adalah melawan kemaksiatan dengan kita menikmati al-istidzat bimubah. Kita menikmati sesuatu yang dibolehkan Allah Subhanahu wa taala. Dan seperti ini itu bisa qasmu dhuhri syaitan, bisa menghancurkan punggungnya setan. Karena kalau melawan setan dengan ibadah ini kadang kita capek selain isra potongan. Tapi nak kangkang ning komplek H gitu jagungan mbek kancane, ngenang melarate, mbok ngenang ras sekolah ramunggas, kenangan sing ramunggah diarani istiqomah. Gitu kan. Diarani tulus zaman, kok sing munggah dianggap kesusu.
Saya ini punya pondok Quran. Kalau ada yang hafal 3 tahun, mesti digojolkan saya ini. Gak apik, kesusu itu. Kesusu itu mesti tidak barokah karena tergesa-gesa apa? Hatam. Sehingga yang nggak hatam-hatam itu kayak partai mayoritas. Ini yang partai tulis zaman katanya. Ahli sobri katanya. Akhirnya di pondok gara-gara itu mau guyon, tapi nggak ada stigmasi yang nggak naik. Di pondok sarang itu saya punya temen itu banyak yang kelas dengan saya, kelas sama Gus Kamil, akhirnya kelas dengan Gus Zofur. Padahal saya ini kakak kelas. Saya temannya, Gus Kamil temannya Gus Zofur. Ini anak ini nggak pernah naik, itu nggak dicibir di pondok. Karena guyonan tadi, guyonan bahwa ini bagian dari bentuk apa? Istiqomah. Nanti yang goblok juga tenang. Karena kiainya cerita, kadang santri goblok ya barokah. Di sini pondok akeh santri ora tau sinau ning omah dadi kiai gede. Selalu kiainya tuh cerita seperti itu. Akhirnya sing goblok ya bangga dengan kegoblokannya. Iya, jadi kiai itu orang yang meskipun guyon ini barokahnya Masya Allah. Dan setahu saya kiai-kiai alim itu ya senengannya guyon karena tadi guyon itu luar biasa. Bapak saya itu kalau pesan sama saya itu enak ngaji is guyon nice. Wong ning omah mikir utang, mikir wedi bojo macam-macam kok ngaji mbok jak nangis pisan, nangis ping pindho katanya. Sudah jak guyon ae. Paling gak lali. Dan beliau punya dalil kul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrah. Jadi jangan sampai orang ini farah bil maksiat, jangan sampai orang itu. Dan ini yang saya kenang dari sekian cerita murid Bali. Mbah Ali Maksum ya senangane guyon. Gojol-gojolkan mbek santri guyon. Ini saya maklumatkan ke semua santri beliau bahwa ini bukan sekedar guyon. Tapi al-istildzat bil mubahat. Ini adalah perlawanan terhadap setan karena banyak orang bisa senang tuh kalau nunggu maksiat. Ini bisa senang dengan sesuatu yang tidak maksiat. Itu kayak apa hebatnya? Makanya Nabi itu kalau ketemu sahabat ya sering ngendikan yang ringan-ringan. Ya Umar ma'afalan duher jong. Mana piye ije. Kalau ketemu anak kecil ya. Nanti ketemu yang tua-tua yang sudah nggak bisa mikir. Ya cerita-cerita saya mohon sekali murid-murid kerap ya. Jangan hanya ngaji fikih. Kalau hanya ngaji fikih itu posisi Abu Hanifah itu seakan-akan nyuwun sewu orang yang sangat tidak ahli hadis. Karena beliau di situ kelihatan kalah sekali dengan Imam Syafi'i. Apalagi di perdebatannya Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani dengan Imam Syafi'i itu kelihatan sekali betapa Abu Hanifah itu orang yang nyuwun sewu ditinggalkan dalam ilmu hadis. Sampai beliau hanya dapat gelar min ulama ahli ra'yi, termasuk ulama yang kuat logikanya. Juga harus baca kitab-kitab seperti ini. Ternyata di balik Imam Syafi'i mukhalif pada beliau di bab-bab fikih, perilakunya sangat hormat. Sampai beliau tuh kalau tawassul ke kuburannya Abu Hanifah. Dan beliau ngendikan an-nasu fil fiqhi iyalun ala Abu Hanifah. Semua orang yang ahli fikih itu masih anak buahnya Abu Hanifah. Saya berkali-kali cerita, mazhab Syafi'i itu alatut tadhir hanya 2, yaitu alma wa turab. Abu Hanifah nambahi wanar. Alasannya Abu Hanifah orang mukmin yang dosanya banyak itu dibakar di neraka dan alasannya Allah litadhirihim untuk mensucikan mereka. Sehingga pikirannya Abu Hanifah an-nar itu min alatit tadhir. Apa yang terjadi ketika bata itu batu bata yang dibakar di situ campur teledong campur apa-apa itu kalau sudah mazhab Abu Hanifah selesai sudah suci karena sudah ngelewatin pembakar. Meskipun kita tidak akan kalau kehilangan air terus wudu dengan api, bisa punya semua itu. Tapi apapun itu menjadi solusi. Sehingga saya punya kitab namanya Ikhtilafu Malik, Ikhtilafu Malik wa Abu Hanifah atau Ikhtilafu Syafi'i ma Abu Hanifah. Itu kelihatan sekali kalau Abu Hanifah itu nyuruh posisinya kalah. Karena yang ngarang orang-orang Syafi'i. Tapi kalau melihat kitab-kitab kewalian, misalnya di kitab Mizan Kubro ini juga sering disebut kisah itu Mbah Ali Maksum tentang Imam Sa'roni. Berkali-kali beliau mengutip Mizan Kubro. Itu Abu Hanifah adalah orang yang sangat mukasyafah. Artinya ketika Nabi cerita air wudhu itu menjatuhkan dosa, tidak ada air wudhu yang jatuh ke kamu kecuali saat itu juga dosa kamu jatuh. Itu beliau datang ke Madharota Kufah. Kemudian beliau bilang sama si orang tua tadi, tub anizina. Orangnya terus bilang atubu minazina. Ada lagi pemuda datang dibilangin tub an ukuki walideka. Terus bilang tub tu an ukuki walidaya. Sampai yang terakhir ada tub an simai alatilahwi atau an samai alatilahwi. Terus tub tu an samai. Ketika orang itu ditanya, kenapa engkau begitu tahu dosanya apa? Saya tahu air wudhu ini menjatuhkan apa?
Jadi kira-kira kalau zina mungkin ya batang babi lah. Kalau hanya sekedar melihat mbak-mbak mungkin ya curut atau tikus lah kira-kira gitu. Nah dulu sediluk ya mungkin ya tikus cilik gitu. Nah dulu suwi ya tikus werok itu atau apalah. Pokoknya beliau itu tahu. Tapi anehnya Abu Hanifah apa? Setelah itu dia nangis minta mukasafahnya ditutup. Ya Allah, saya ini mukasafah kok malah menjadi tahu sawatil mukmin. Padahal aturan syariat jenengan man satara musliman satarahu, bahwa enggak baik melihat jeleknya orang mukmin. Minta ditutup. Makanya saya ini bangga ada mukasafah. Makom yang kita sampai sekarang tuh makom setelah Abu Hanifah mukasafah. Jadi Abu Hanifah repot-repot mukasafah, minta makomnya ditutup tidak menjadi mukasafah. Dan alhamdulillah kita sudah tidak mukasafah sebelum minta ditutup. Jadi kita ini keren. Keren karena aturannya itu man satara musliman satara huwa, yang tidak tahu aibnya orang muslim maka Allah akan nutupi aibnya di akhirat. Dan kita alhamdulillah barokahnya tidak mukasafah, tidak ngerti aibnya orang mukmin. Jadi kita harus pakai patokan ilmu. Saya ulang lagi, kita harus pakai patokan. Makanya saya tahu betul ketika Kiai Hamid Pasuruan, beliau dulu ngaji Jamul Jame, ngaji Juman, Bali Maksum di sana sama Gus Habib, sama Gus Muhammad bin Mahfud. Termasuk mbah saya kandung dulu Kiai Sidik, mbah saya yang dari itu juga ngaji di Termas. Bapak saya dulu Kiai Nur Salim ngaji di Buyut Baiti. Dulu itu kawin juga sederhana, Kak, cerita Gus Zofur. Jadi bapak saya kandung itu Kiai Nur Salim itu ngaji di Mbah Baiti. Mbah Baiti itu adik kandungnya buyutnya saya dari ibu. Nah, Mbah Baiti itu teman akrabnya mbah saya namanya Kiai Nur Sam, Mbah Nur Sam. Singkat cerita terus Nur Kiai Jorabin arah-arah bekno itu. Setelah bapak saya ke Badullah mau ditawarin jadi mantu, kata bapak saya kula pun dipek mantu Mbah Baiti. Akhirnya dapat ibu saya itu. Karena ibu saya itu cucu Mbah Baiti, cucu lambung. Jadi mbahnya ibu saya itu mbakyunya Mbah Baiti. Namanya Mbah Sofia tadi yang dapat Mbah Idris itu. Yang Mbah Idris ini bin Umar. Ya Mbah Umar yang mbahnya Mbah Hamid, Hamid bin Abdul bin Umar. Kalau bahasa itu Fatimah binti Idris bin Umar. Dulu kecilnya Mbah Idris namanya Abdul Khalik. Kalau kecilnya Mbah Hamid namanya Abdul Mukti. Kalau kecilnya Mbah Maksum namanya Muhammadun kalau nggak salah. Dulu itu orang dulu itu namanya dua-dua karena diganti ketika musim apa? Haji. Jadi ini terjaga. Sehingga tidak ada ceritanya kiai-kiai yang jagongan kemudian santrinya itu yang agak-agak khawatir. Kiai kok sungi-sungi jagongan, gak tahajud, gak duha, itu tidak ada. Karena ini dianggap fi'lul mubahat untuk melawan mungkarat. Jadi sehingga di kitab Ikhya diterangkan, kamu jangan ngira orang-orang soleh ketika jagungan itu min ahlil bitolah wa takasul. Itu orang-orang yang pemalas itu enggak. Tapi mereka bisa mengasiki Allah. Bahwa dalam jagungan ketemu teman ya asik, gejul-gejulkan sama Pak Maftuh ya asik. Dan keasikan ini bentuk perlawanan terhadap keasikan harus dengan maksiat. Itu kayak apa kalau kita ngaji sampai seperti itu. Termasuk tadi yang diceritakan Pak Maftuh kitab Hunyah. Semoga beliau cerita juga pernah belajar. Saya pernah belajar kitab Hunyah khatam. Itu diantara yang diceritakan Syabdul Qadir Al-Jilani. Tadi kata beliau Al-Jilani dipakai Jim Al-Jilani. Ini agak beda dengan kita. Mbah Zubair itu punya kitab namanya Al-Qolaid Al-Uluyah. Beliau menfatwakan nama-nama ajam itu kamu bebas. Ajamiyun fasna bihi masyita. Sehingga kita kalau punya kiai harus mau cokolal ustukhri. Sehingga mau cokolal istukhri. Tirmidzi juga nasibnya sama. Qolat rawahut Tirmidziyu. Sehingga rawahut Turmudziyu. Yang satu rawahut Tarmidziyu. Ya karena kita keluarganya Tarmidzi apa enggak gitu. Makanya kata Mbah Mun sama masih ingat. Kata cerita Gus Zofur tadi, adabnya Gus Zofur itu cerita tentang keluarga ibunya. Padahal keluarga ibunya juga orang-orang soleh yang luar biasa. Itu kata Mbah Mun, kowe roh jenenge Imam Bukhari tahu ya. Jenenge sapa? Saya nyebut Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardasbah. Lah iya Bardasbah mbok waca Bardisbah yo. Lah cara kene mbok Parmin mbok Parlan. Jadi Bardisbah mbok Bardasbah iku cara kene yo Parmin mbok. Iku rak Mbah Fadl Senori, dadi kabeh diwaca Arab. Jenenge Mbah Umar Harun. Dhisik yo wong Sarang, Mbah Harun, Mbah Kirun yo ora roh, wong dhisik yo wong kuno. Jadi kalau versi Mbah Fadl, termasuk yang pertama bikin nasab Mbah Maksum itu tulisannya Mbah Fadl yang dikutip Habib Haidar tadi. Ya saya seperti Gus Zofur juga mencari-cari hubungan ulama-ulama di Jawa. Itu
Mbah Mun tuh kalau bicara ya mbahku orang sing jenenge Kiai Serut. Kalau di tulisannya Mbah Fadl tuh Sarof. Jadi jadi Mbah Fadl tuh fanatik orang-orang alim itu ditulis Arab. Kalau Mbah Mun tuh Jawa. Dulu tuh ada wali seto di daerah saya. Dulu orang ya janggal. Ternyata ada sato itu kesamaan di Arabnya itu. Sehingga kiai-kiai itu ada fanatik Tirmidzi, Turmudi, Tarmidi, Jilani, Jailani karena ajamiyun fasna bihi masita. Jadi kalau nama-nama ajam monggo lah baca sekenanya sementing cuma mungkin tahqiqnya benar Pak Maftu tadi memang di Mu'jamul Buldan itu Al-Jilani bikasri jim ya sudah kita baca Al-Jilani. Sebab itu kayak Pondok Pelosok Lirboyo itu menurut saya bagus. Orang itu maknani betul sama gurunya. Kalau sarang enggak. Kalau Pondok Lirboyo, pondok yang tadi ternyata keluarga Mbah Munawir sini pernah bisanan yaitu Mbah ini pernah nikah sama Nyai Komariah ya kalau nggak salah, punya putra Gus Habib ya, Pak Toha dan sebagainya. Itu betapa hubungan pondok Quran sama pondok kitab dulu itu nggak pernah terputus. Bapak saya selapal Quran itu dulu ngaji Mbah Zubair. Jadi bapak saya sering ngutip mu'en apa, padahal bapak saya itu terkenal tuh, beliau cita-citanya itu saya ingin hafal Quran kayak hafal Fatihah. Beliau itu sampai sepulahnya sekali. Karena beliau inginnya hafal Quran kayak hafal Fatihah. Termasuk murid terbaiknya Mbah Dullah bapak saya. Itu ya ngaji kitab. Sehingga kata Mbah, jadi Mbah Munawir de mantu Bali Maksum, itu ya sudah dipenggali. Sudah dipenggali dituruti pangeran. Lahirlah seorang Bali Maksum yang membawa. Jadi dulu itu ya Gus Muhammad yang ngaji di Termas, nanti Mbak Arwani sebelum ngaji di sini ngaji di Tebu Ireng. Sehingga Mbak Arwani bisa ngarang kitab. Beliau ngarang kitab tentang Sab'ah. Faidul Barokat namanya. Ya nulisnya ya fasih ya. Saya punya tulisan tangannya Mbak Arwani itu banyak. Saya juga punya tulisan tangannya Mbak Hasyim Asy'ari ketika nyurati buyut saya yang di Damaran itu pakai bahasa Arab. Jadi dulu itu Mbah Ali Maksum juga sama. Surat-suratannya dulu sama tokoh-tokoh Muhammadiyah ya bahasa Arab. Ternyata syahwat itu bisa dihilangkan yaitu oleh ketakutan. Ya syahwat itu bisa dihilangkan oleh no. Lah dawuh Imam Ghazali. Bayangno kowe iku wedi pangeran koyo kowe wedi ning gempa. Wedi pangeran koyo wedi ning kebakaran. Insyaallah syahwat itu akan tamak kuno halawatil hawa minal qalbi huwa ad-daul idol. Tamak kuno halawatil hawa utawi kuwate nikmate nuruti hawa nafsu. Tamakun itu manggon sing wis jarem sing pun habitat sing sini tamakun. Tamakun halawatil hawa utawi kuwate nikmati hawa nafsu. Halawah itu nikmat napa? Manis. Minal qalbi saking ati. Dua yo te tamakun iku ada iku penyakit al idolu kang banget nemene. Idol penyakit banget nemene sing angel obatane. Itu disebut napa? Idol. Kalau didono ke lugote idol. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu nate dawuh ketika banyak fitnah, banyak masalah. Kemudian setiap ada masalah dan ada fitnah itu beliau harus konsultasi sama Sayyidina Ali. Dia harus konsultasi sama sinten? Sayyidina Ali. Di antara dungane Sayyidina Umar itu tengarepe multazam itu nirungokno nggih. Dungane ngaten. Na'udzubillahi minal fitan. Na'udzubillah min mu'addilatil fitan laisa fiha abal hasan. Na'udzubillah min mu'addilatil fitan laisa fiha abal hasan. Ibu masyhur. Gusti kula nyuwun aja sampai terjadi fitnah sing ngengel-ngengelno. Mate mu'addilah itu fitnah sing gak ono solusine. Iki jenenge apa mu'addilah. Laisa fiha abal hasan yang dalam fitnah iku aku wis ora dikancani Sayyidina Ali. Ya laisa fiha abal hasan maksudnya sinten Sayyidina Ali. Mulane maknane idol mu'addil maknane barang sing angel solusi. Contohnya gampang ngeten ya. Kowe bayangno esuk-esuk kan ya. Aku ora iso bayangno nek gak delok wong ayu. Jadi wong tau bayangno nek mate tahajud, ora tau bayangno nek mate sedekah. Bayangno nek mate entuk dhuwit. Bayangno nek mate delok wong ayu. Bayangno nek dihormati wong. Nak nganti teori-teori memuja maksiat sebagai nikmat. Iku kowe berarti di penyakit sing susah Jadi penyakit paling susah diobati nopo? Dekne di keyakinan tanpa maksiat urip ora ono halal wae, gak ono manise, gak ono enak. Kata-kata tuh yang sing berpikir ngoten. Jenenge wong urip ora oleh delok wong ayu, ora oleh seneng dhuwit, kowe enake ning ndi? Enake ndi urip karo dhuwit? Nek ku angel iku batane angel.
Mane latih jenengan kadang-kadang ya tahajud, nikmati uripe pengira. Nek ora iso teror, awakmu teror. Carane neror piye gampang iki wong. Sesuk mati. Aku nak mati ra butuh duit, gak butuh wong ayu, gak butuh kanca. Butuhku ngamal soleh terus istighfar. Mantep nek sesuk mati. Apa dieksekusi kok balinan ngoten mantep. Iya. Ya ku carane napa wa amal li akhiratika kana kata mutu napa. Lan kok terus urutane hikam kados urutane kula ngeten iki. Lah carane piye? La yukhrijus syahwata minal qalbi illa khaufun mus'ijun aw syauqun muklikun. La yukhriju ra iso ngetokno asyahwata ing syahwat. La yukhriju ra iso ngetokno asyahwata ing syahwat anil qalbi minal qalbi sanging ati. Syahwat sangka ati ora bakal iso ilang. Apa sing ra iso ngilangno illa khaufun kecuali wedi mus'ijun kang ngagetno. Au syaukun utawa bronto mukelikun kang banget brantane. Laku maknane banget brantane. Dadi ngaten iki kula suwun niki sebagai takorup kula ning Allah Subhanahu wa taala. Niki dawuh Imam Ghazali, wong delok wong ayu ku syahwat. Apa meneh wong ayu niku blodor kuwi syahwat. Apa meneh gelem. Dadi syaratnya diuji syahwat itu ayu ku gelem. Nara gelem kan kowe pancen ra syahwat mergo ora gelem menawa misoi kowe barang malah ra seneng kan. Mboten iki kula nyontokno Nabi dadi mboten jorok niki persis sing diwasiati Nabi. Sabatun yuzilluhum wa fi zillihi yawma la zilla illa zillu termasuk wa rajulun da'atu imra'atun zatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu. Jadi syaratnya dadi wali yang tahu ora rasane jejak wong ayu duwe-duwe kowe muni wedi pangeran. Jadi anak syaratnya dadi wali wong ayune nolak ada tunggal itu ora rasane dijak. Mulane rasa kita iki bahaya tenan yang mau dadi wali syaratnya kudu seneng wong wedok ayu ngejak kowe gak. Padahal Mustafa orang tahu ngalami ngono. Ya orang wali bukan orang tahu ngalami dijak. Nah, ketika kowe di logika, kita sebagai manusia di logika, mosok urip iso tanpa sahabat ning wong wedok tanpa sahabat ning duwe. Lha iku dilatih mbek hikam, iso sahabat iku iso ilang mbek khauf. Nggih sahabat iku iso ilang mbek khauf. Contone Imam Ghazali ra nyotono gampang. Ana wong wis sampe jimak bojone. Bojone wayu, terus ana gempa, iso sahabat. Gak nah. Kowe iso pas ana gempa sahabat, mboten saged kan? Pas ana kebakaran sahabat saged. Mboten saged. Ternyata sahabat itu bisa dihilangkan yaitu oleh ketakutan. Ya sahabat itu bisa dihilangkan oleh wong pas ana gempa ra iso sahabat. Wong pas ana kebakaran ra iso napa? Lah dawuh Imam Ghazali, bayangno kowe iku wedi pangeran koyo kowe wedi ning gempa. Wedi pangeran koyo wedi ning kebakaran. Insyaallah sahabat itu akan hilang. Jadi kowe ora usah cilik ati nek sahabat ra iso dilangno. Dewe hikam la yukhrijus syahwa minal qalbi illa khaufun mus'ijin. Kecuali wedi sing sakit. Au saukun muklikun utawa saking senenge nang pangeran. Iku otomatis sahabat ilang. Misalnya jenengan pas tahajud, bojomu ya lagi rukun, lagi gelem mbok kumpuli terus tahajud. Gusti kula niki wujud mergo kersane jenengan. Jengben teng ora mahsar kula dhewean sing nyelametno namung rahmate jenengan. Terus muji-muji pangeran. Nyatane yo lali tenan ra kelon ngandhe iso. Iku kan bukti nak wong isek ning pangeran iki iso ngilangi sah. Paham ya? Wong sing isek mbek pangeran iso ngilangi napa? Mulane Kanjeng Nabi nate iki mboten corok. Kanjeng Nabi nate tahajud is pangeran yo gambar tenan. Kanjeng Nabi kekasih paling dikasih. Yo nate dites mbek pangeran. Aisyah ayu-ayune bojone Nabi nak ngundang yang Humairah. Ya iku iso Nabi pas tahajud iso tutu malang ning ngarepe Nabi. Ku kabeh ulama sepakat umpama Nabi sujud pas wetenge piye dijajal. Aisyah ya biasa nih, angger Nabi pas ngadeg ku sikile diglojorno. Angger Nabi pas badhe sujud sikile iku dipengker. Ku pengen. Iki Nabi tetep tahajud nangis. Lah cara ruhin tahajud bojone mungker negara. Ayo lho contohnya ayo lho ini boleh nanti kena perkara ayo ra kok. Ayo lho kira-kira bisa tahajud ta ora ono maksudnya. Mboten ora usah isen sampean iki contoh betapa Nabi tahu dites.
tahajud isek mbek pangeran Sayyidah Aisyah turu ning nah, ini sekali-kali tahajud dites bojomu lagi seneng ayu lho ora selama ini kan problem bojo ora ayu dadi ora kena contoh ora kena gowo contoh memang enggak menarik kan dadi itu mana di bojo ayu kadang penting nggo percontohan persaingan tahajud apa kelon iku nak nganti iso menang napa tahajud berarti wis ngalami saukun mukibun apa saukun iku nabi ngalami kula rotin hati soha itu 2 kali. Jadi Nabi nanti tahajud, nanti bilang kok jangan Nabi tahajud ngarepe wonten Aisyah nopo tilem dan Nabi meneruskan jangan numpu mau sujud pas ketenge Aisyah. Nah, Aisyah mulane masyhur nak pas Nabi badhe sujud sikile diplungkerno, mau nak Nabi ngadeg dibelajarno. Jadi pemandangannya itu jan mahal sujud yo Aisyah sing ayu kan. Paham? Lha hati sok yang muni mboten sore. Nabi tetep. Yang kedua Aisyah cemburu. Terus Nabi badhe sehari gak iso karena saking wedine pangeran panik nganti keluar keringat dingin panik. Bareng saking panik Nabi ngadepi pangeran kan masyhur. Nabi niku dadane iku nak dikrungokno iku yusma min satrihi azizun ka azizil mirjal. Dadane Nabi gemuruh wedi pangeran koyok godhokane banyu panas. Saking gemuruhe wedi napa. Nabi sekali sholat itu lali tenan nganti jamaane mletos lali tenan. Ada kalau suwon dengan jogeman gedeng ulama sawangane saenak ini uripe panik. Ini disebut Allahu nazzala ahsanal hadisi kitabam mutasyabiyah mafaniya taqlu sa'iru min hujuludil ladzina yakhshawna rabbahum. Kalau suwon kanca-kanca hafid semaan ya apik, terus Quran ya apik. Tapi kudu tahu ngalami Quran mbok waca terus atimu nganti bebidik, nganti kulite mengkeret. Jadi kowe mbuh pira kadare kudu tahu maca Quran sing ndadekno kulit mengkeret. Mergo kulit mengkeret iki sifate Quran. Sifate Quran itu ndadekno kulit mengkeret. Allah nazzala ahsanal hadisi kita pemutasyabih masaniya. Quran itu apa? Taqsairu min hujuludil ladzina yakhshawna sing ndadekno kulit wong iso. Isan bidolah kudu ta. Lho kanjeng Nabi sekali maca Quran nangis nanti mengkeret panik. Sampai Aisyah aku bingung. Nabi yadkhul wa yakhruj mlebu metu panik. Paham ya? Lho bareng panik Nabi metu. Bareng Nabi metu Aisyah umat manusane. Wa hamalatil ghirah ala tatabbu'i tadi. Aku terdorong cemburu Nabi tak incem moronti. Pikirane moro mbok liyane iki ana garwa-garwa napa liyane wong wedok. Dadi pas bar Husnudon yo ora kuat suwe. Dadi Husnudon ora kuat napa suwe wong wedok. Dadi cincang. Bareng cincang jebule Nabi jagokan Mbak Jibril teng pintu baki. Mane pintu baki disebut babu napa Jibril. Disebut babu napa Jibril. Terus Nabi teng mriku ngadeg suwi. Terus moro teng baki. Bareng moro ning baki ditutup terus Mbak Aisyah. Mulane riwayat Nabi nglafadzno teng bagi ini riwayate Sayyidah Aisyah terus Nabi ngendikan Assalamualaikum warahmatullahi mukminin wa inna insyaallah bikum lahiqun. Terus Nabi nuwange sakire kundur. Bareng kundur Nabi ono akhos itu semacam bayangan dikejar ben Nabi ternyata Aisyah. Tidak kok ya Aisyah. Kenapa kau nutupi aku? Jadi Aisyah kepengen mau nderek jenengan. Jadi Nabi, kue jujur utawa aku dikabari Allah nyatem. Jadi Aisyah jujur, nggih hamalat ni alira. Ya kula mung wedok, kula niku cemburu jenengan badhe teng pundi ya. Wong wedok Husnudon ora kuat. Mana mung bocone kene senengane dua HP di SMS ke sopo lho. Celek ngene kok iso dicemburu niku. Mas, oh iya, kalau ya ratang jawab kalau orang cemburu sih terus kan ternyata gitu ini cerita ya cemburu juga. Nego terus, ini peringatan kaki sing ziarah kubur itu tetap sunat. Senajan to aja sering mari kita bingung paham ya. Mergo ning hadis Muslim ini saya pastikan ini ada di hadis Muslim, hadis sahih ngendikane terus akhirnya kanjeng Nabi nyeritakno inna waha atani Jibril wa qala Inna woha amaro kaya Muhammad anta tial babi fatusallima alaihi. Aku ditekani Jibril, jarine Jibril, mat Allah ngutus kuwe teko ning babi terus uluk salam terus ndongakno.
Kabeh surahul hadis, para penyarah hadis sepakat. Umpama donga mesti tok koma ora perlu ning kuburan. Nabi ora diutus marang kuburan. Jadi ulama ya ijma donga koma ya tok, komu salat tok, tapi kadang-kadang teko ning kuburan. Buktine Rasulullah niku ken teko teng bagi. Ora kok mau cukup kirim donga kok omah. Tapi ya terus mergo Nabilah yo ora terus dadi kegiatan terus dihitung nak piro badi piro lha iku ya ora roh nek sing nganti ngono niku ora roh. Tapi nek ora blas, jadi kuwi dukung mung ziarah kuwi yo keliru. Kadang-kadang panitiane yo hitung-hitungan. Tapi kaya nentang yo keliru wong ziarah kubur kok, Mbok. Menengae yo keliru, ulama kok ora nerangno. Yo sedengan ngene iki omong ngono wis pokoke. Tapi sing jelas teko ning kuburan iku Nabi nate diutus rawuh teng bagi. Kan muluk salah, kan tuh kan. Lain Nabi sering kabudut, masyhur sering teng bagi, sering teng Uhud, ziarah Said sinten. Tapi ora terus. Kita ora ono cerita golek badi paham niku jelas ning nomor niku jelas mujmalah iku. Ora ono critane dikoordinasi terus dihitung napa? Selisih. Nabi kangen wis ziarah. Tapi ya secara-secara ana paham ya husnudon wae elek paham ya. Tapi husnudon yo goblok pancen ketok mripat kok husnudon. Mulane cari Imam Ghazali. Husnudon iku dosa, tapi husnudon ning barang salah yo goblok wong kan salah kok mbok. Musa koyo ngono mbek Firaun sowe ne ra karuan. Nabi Musa ndonga supaya menang mbek Firaun niku sangka dongane 40 tahun. Aku ndonga kok ora nabi ora wali kok njaluk langsung tok cok raja ora arep. La dikabi annahum kana statihim rusuluhum bil bayyinat. Eling-eling nggih. Dadi kabeh berhak nyalahno iku sakwise rusuluhum bil bayyinat. Ya mau kowe oleh nyalahno Jumatan ra 40 iku sakwise kekangelan. Nganakno Jumatan direwangi gundah. Manjen kula nate diceritani. Dadi teng sarang niku riyen padahal sarang wak daerah Kiai. Riyen Mbah Durrahman Mbah Mun cerita kula buyutem niku hak nak Jumatan ning gone Kragan. Kragan itu masuk sepuh, itu wakofe Mbah Saman itu Mbah Mbah Mun. Niku numpak jaran liwat mriki masih liwat Tegal kula niku. Liwat Tawar. Ana kula seneng di Tegal mriku liwat Tawar mergo riyen niku Mbah Durrahman nak Jumatan liwat mriku. Terus masjid Narukan wonten niku gara-gara Mbah Sidik angsal Mbah kula Mbah Fatimah. Niku anak asuhe Mbah Hamzah terus didamel masjid nang mriki. Terus ini nak Jumatan teng Kragan. Ya riyen ora ono pikiran kaya nang fikih wong sing laes mau nida gak wajib Jumatan iki ora ono niki anggere saleh ya Jumatan dhewe golek-golek dhewe. Aneh-aneh. Lan nuruti fikih anggere laes mau nida gak wajib. Nek rai-rai fasik ini senengen. Wong ora wajib kan seneng apa? Yo dhisik yo ora ono. Maksude wong narukan anak saleh diruangi moro. Kan aneh-aneh. Kok kandhanane aneh. Maksudnya fikih yo ilmu, rasa iku yo ilmu. Aja fikihmu tok mbok dhuwuri. Mulane man tafaqaha wa lam yatasawwaf iku mesti tafasaq, mesti fasik banget. Sedurunge fasik nambah nemen. Yo dhisik perasaane wong yo ora ono ngono iku. Wong aku lah asmaul nida berarti gak wajib. Dhisik zaman Narukan sing ana masjid, kampung sebelah rungono ada Jumatan ning Narukan. Kula cek eling alit kula pinggir-pinggir Narukan nggih Jumatan teng. Kalau di kanca ning Sulawesi, ku apik Jumatan. Teng iku perjalanan 2 jam. Iku moro masjid iku jam 11 jek kuncinan, ngau gebok. Dadi ngenteni kanca-kanca. Lha iku jebule alumni sarang, ketemu alumni Peloso, Lirbu. Dadi sing kono iku wong-wong santri sing ngrapati khatam iku terus merantau. Ketemu. Lha kok iku cek mikir Jumatan. Ngene-ngene tau mondok. Terus cocokan. Santri sarang Peloso, Lirboyo, santri Tegal Rejo cocokan. Ngono iku wis meh dong, wonge lagi nebel. Akhirnya nggih Jumatan digebok-gebok dhewe imam teko. Budi sing imam niki sinten? Lha wis kangelane ngono terus mbok hukumi ora. Iya, Sir. Mbok perkara ora mustautin, ora katang kula. Ku aneh. Jadi fikih formal iku maksudnya ukurannya kota lahumul imam iki dawuh Imam Ghazali. Jika sudah 40 dan mustautin dan min ahli wujud, kok orang nglakoni Jumatan imam berhak ngadili utawa ngekeki sanksi. Bahaya gitu. Ya paham ya. Iku sing penting iku kalimate. Dadi makna wajib kuwi namin ahli Jumat.
ya min ahlil istito. Kok ora Jumatan imam berhak ngekeki sanksi. Iku maknane wajib ora kok terus. Oh, dong ya. Oh, sangat nerangno ngene. Jadi mari ya Mas, ketemu ora jelas ya baru. Kalau ini loro, rong dino, tapi ya loro seneng. Ayo kalau yakin nak ngaji kemarin, kok ketemu ora jelas itu. Hiburan. Ya ulama kan amen sinau, ketemu Imam Ghazali, ketemu Mu'afaqat, ketemu kitab, terus kan ide berat. Jadi kadang kesel. Ketemu ora jelas. Ngaji ra roh halaman. Misale roh halaman ya ora paham. Asik ndelok iku. Urip kok ngono. Terus ngaji Bojonegoro rene apal warung sing diliwati. Sak sing jogo sak sing jogo. Ojo ning kono iku. Sanake kok bos. Sanake kok mboten ngono. Iya. Sanake. Iya, anak ayu to. Yo kok ono wong urip ngono iku. Bariku terus juga ajang kenalan. Si kanca jalan juga ajang kenalan mergawe bis. Ana sing bisanan faktor jalanan piro. Sing kok bojo faktor iki piro? Wae. Kanca kerja wae. Kanca bulet wis wae. Mestine cocokan makna. Aku dhisik ngaji zaman ning cocokan. Kloso maknane ngene, ning gerbong ngene. Blas iki. Blas. Sing bisanan wae iki. Gara-gara ngaji iki akeh sedek jodoh. Jajane. Aku santi lali jumlah sing wis pangeran gak ini. Lha iku sing marai donya rame. Fil mukjizati kelan pira-pira mukjizat al-zahirati. Eling-eling dadi kabeh nabi iku berhak dibela pangeran mati-matian cara bahasa Indonesia niku mergi wis sause ta'tihim rusuluhum bil bayinat iku bil mukjizat al-zahirah. Lha kowe mukjizat terang arah. Lha kowe ape mangkel mek kaum iku piye? Kowe ora tau nerangno bayinat. Masjid 16 mbok arani rasah, kowe ora ono rasane sing gawe Jumatan yo kangelane ra. Ngumpulno 16 wis kangelan mbok arani ora. Sah. Terus ngantur kula pun hukumi samawon anut fatwa-fatwane ya anatut talibin. Dan ya anak itu Said Abi Bakar Sato tak delok nggih nukil Dewi Said Abdul Al-Haddad. Tadhkirun Nas menukil Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Artinya itu kan berarti jumlah yang fatwa itu banyak. Karena semua yang fatwa itu hanya menukil. Saat ini kita tambahi kula nukil itu. Sekira ra hak beda. Berarti ketambar sampean kabeh. Karena sampean gak ada hak apa? Beda. Hak beda jahil murakkab. Gak ada hak beda. Fakafaru mongko padha kafir sapa ngake fakhudhum. Mongko ngalap ngake sapa wa innahu satuna wa ta'ala kawiyan dan sing kuat sadidul iqab to akeh foto banget niksane. Nak ngersakno niksa. Walakat arsalan teman-teman utus sapa ingsun Musa ing Musa. Pertama mesti diayatina. Fir'aun nganti diazab mergo sampai 9 ayatin bayinat. Lah kowe sak ayate ra duwe. Kok terus kaum mbok posat pasutmu. Kandhani ra ngandel. Ki ngandani gak menarik. Loro ngandani muramu tuh. Perilakumu ya ora mutu. Terus wong kono anut piye? Nabi ku wonge ganteng, menarik, gak tau bodoni. Di masa lalu maupun masa sekarang. Lah kowe saleh lagi jog nyai jenane. Jog serbanan ya mulai saleh. Kancamu sik menangi belingem. Terus kowe bareng wong ora anut, wong ora seneng. Iya. Kiai yang mana kan? Gurumu ku jek do urip, roh nak kowe wae tauhid bolos. Wes saiki nerangno tauhid. Konangan, Gus. Gurumu ya roh nak kowe dhisik sekolah ku nak ngoyo ngadeg. Saiki ki nerangno akhlak. Lu kiai jenis ngene kok gawe tarif dhuwur dine. Kowe ngaramno bodoni kancamu korbanmu dhisik. Maksudnya kiai jenis ngene iku sadeng-adeng ora usah terlalu apa semangat. Biasa. Misalnya hukumnya bodoni piye? Haram. Paham nggih? Tapi cek iso ditobati. Tambahi ngono, dadi nek ana sing eling. Lah jiran nate bodoni ngono dadi. Piye? Tobat. Tapi kabeh iku kudu ana di ayatina wa sultanim mubin. Dadi iso nyalahno iku sakwise
bi ayatina wasultan. Musa koyo ngono mbek Firaun suwene ra karuan. Nabi Musa ndonga supaya menang mbek Firaun sangka ndongane 40 tahun. Jajal. Aku ndonga kok ora nabi, ora wali kok njaluk langsung tok. Cok ora Jawa ora Arab. Lah nek saiki misale umur 50, yo 40 tahun sedengan disebadani. Fil mukjizati lan pira-pira mukjizat az-zahirati kang zahir. Fakafaru mongko padha ngafiri. Lah iso diarani fakafaru mergo ba'da majil ayat al-bayyinat. Fakafaru mongko padha kafir semua. Lagi fa akhudahum. Dadi urutane piye jajal angen-angen. Maca Quran deh ben ora menyalano wong terus. Siji apa? Wong apik kudu nekakno bayinat. Nah, bayinat itu syaratnya kudu zahirat. Mergo manen bayinat itu bener sing ketara wela. Omonganem bener, perilakumu bener, masa lalumu bener. Wong syaratnya Nabi maksum qablan nubuwah ba'dan nubuwah. Kowe dadi kiai berarti yo ngono. Bener sedurunge kiai yo bener sakwise. Kiai. Nek nerangno akhlak tanggamu jek ro kabeh. Beli. Wong tuamu kaget. Mosok aku sing khotbah anakku. Saking lu ngono kok puwede. Kowe dikira-kira apa? Seling-eling. Maksudnya nak jenis iki kowe nyai sing biasa wae. Sale khotbah ya biasa. Nggih, latihan dadi wong apik nggih. Sing netral ae. Nggih, latihan dadi wong wis. Kula nggih latihan. Jenenge latihan nggih kadang tiba nggih. Biasa mawon. Biasa. Terus nggih, wis Mas. Saksi masa lalu kita terlalu besar. Momennya ada nyoal tauhid. Wong tauhid ora bener, gurumu tauhid itu jek ure. Mukhafadhah mardut. Cara wadah sarane mukhafadhah mardut. Mana gerkancane kabeh. Mosok cek dadi kiai. Wong jenis ngene kok ambek kaume nantang-nantang. Wong kene ora ngandel aku kandhani ora. Ya ora ngandel wong kok sing kena dindel, ora kena dindel kon. Dadi syaratnya iku bar bil bayinat terus kafaru lagi fa'akhoda umur. Jadi kabeh ono urutane. Jadi kita berhak mangkel sakwise nakakno pira-pira ayat sing bayinat. Inna usatana wa ta'ala qawiyun fa'akhoda mung ngalap. Cerita Nabi Nuh lho Mas yang paling gampang. Nabi Nuh terkenal satu-satunya nabi sing tahu maksudno kaum. Nabi Ulul Azmi itu kan 5 sing dianggap nyuwun sewu gagal nyabari iku Nabi Nuh. Mulane gak dihak syafaat. Tapi ukuran nabi gitu. Kegagalannya bukan banding kita tapi ukuran apa? Karena Nabi Ibrahim ngendikan kadibtu fillah salah sakadibatin. Terus tak terjemah. Nah Nabi Nuh kan ini da'autu ala qaumi malam umar bi. Ono sing maca malam umar bi. Aku tahu maksudno kaumku padahal saya tidak diperintahkan. Mergo sing muni apa Rabbil tazar alal ardi minal kafirin apa daya. Iwak maksudno. Iku maksudno sakwise nyai 950 tahun. Lha kok nyai lagi rong dino. 950 tahun. Iku lagi maksudno. Wis kok iku wae bar njajal sekian metode. Kita tak dudono ben sadar. Inni da'autu qaumi lailan wa nahara. Falam yazidum du'ai illa. Sami terus pertama metode ijhar. Wa asratu lahum isra. Summa inni da'autuhum jihara pidato kok toha lho jenenge jihara. Ngomong depan umum nyileh panggung sik pok MC macam iku jihara. Aku dakwah secara jihara. Jiaran kadang wong ra ngandel mergo dipermalukan depan umum. Summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Jadi door to door cara saya. Dadi rino dilakoni, bengi dilakoni, tanpa dhuwit ya. Metode jahar wis. Metode israr wis. Wis summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israr. Semua metode dijajal. 950 tahun. Lagi mangkel terus Rabbil tazar alal dinal kafirin aja. Terus iku mangkel isik sing didhisikno. Kok aku misalnya nuruti mangkel ngaji jalanan pirang-pirang tahun ya ora ono perkembangane sing ngene-ngene. Pas teko
Ana sing ora roh halaman. Ana sing roh ya ora paham. Ana sing ra dikit. Ana kulaan. Ya ana kulaan didol dadi dhuwit. Lengkap. So aku ora piye-piye kowe. Mbok kula yo menengae. Iku nang didol wis meneng ae. Suwae ngombe mate Kanjeng Nabi sae. Pira-pira adol ilmu alhamdulillah. Ya dadi Nabi Nuh sing terkenal maksudna kaume ternyata setelah sekian metode dicoba. Keliru nek ana wong darah Nabi Nuh, Nabi paling gak sabar keliru. Ndekne yo kangelane kok ngono, beliau kangelane. Yo memlane maca Quran to ben dong. Eling-eling. Kowe ora tau maca Quran cangkeman. Ya inni ta'autu qaumi lailan wa nahar. Ai min ghairi ujrah ana tambah cara aku. Ampun. Kudu tegal. Ya qaumit tabiul mursalin ittabi'u ngaji ae. Rata sowan ribet. Akhire sing wani sowan sementang sesalam templek sowan ruwet wis ora usah ngaji rata sowan ruwet to. Sowane pas ngaji kok. Dhisik critane ulama, sowan ulama pas ngaji, khilaki dzikri maknane pas majelis apa? Zikir ngaji. Ora ana cerita ulama sowan asalamualaikum warahmatullahi dalam iki ini ora ana. Kabeh teko ni majelis apa? Zikir. Imam Syafi'i uniswan Imam Malik teko ni masjid ngaji muwatta niku. Iku semuni sowan. Paham tok ganggu sowan mbek ganggu padakno no. Ya eling-eling kabeh iku sause majil ayat al-bayyinah eling-eling. Kabeh iku sause majil ayat napa? Fa kafaru lagi fa akhudha innahu qawiyyun. Padha walaqad ata Musa nggih bi ayatina wa sultanin mubin. Jadi burhanin bayyinin dhahir. Apa burhanin bayyinin dhahir. Ya misalnya burhanin bayinya dohir ngene, misalnya kita nerangno, kowe iku ngewangi majikan, iku bener, muga kowe dibayari dikai dhuwit. Iku wae mbok rewangi, isa-isa mbok rewangi buruh. Lah saiki langit bumi wae Allah, oksigen wae Allah. Kan ya pantes ke buruh Allah. Allah mau nuntut kowe sujud sedina ping 5. Lha jenenge gawe logika burhanin bayinin dohir. Burhanin bukti bayinin kang pertela dohirin kang dohir. Allah ngutus ila Fir'auna maring Fir'aun wa Haman lan Haman wa Qarun lan Qarun. Faqalu mongko padha komentar sapa Fir'aun Haman Qarun ngomentari Musa sahirun kadzab. Huwa tekse Musa sahirun. Iku tukang sihir kadzabun kang akeh goro. Kala maja mangsane teko sapa Musa hum ing wong akeh oleh teko bil haqiq lan go hak. Mesti ceritane bisit ki tegese lan bener. Wis hakun jamin intina saking sisi kita. Jadi Nabi Musa teko ning Firaun iku nggawa misine Allah ora misi kepentuk-entuk, paham? Beda banget. Ya ukur dhewe kowe dakwah iku perintah Allah apa mbok hitung prospek orane. Dadi ya wis beda banget. Nabi dhisik wong saleh-saleh kok ngerja fil haqi ya min intina. Wis rasa terus-terusno iki. Kalau ya pikir dhewe ben. Kalau moko padha ngucap sapa kabeh uktulum. Lah iku reaksine dhisik. Saiki dakwah disangoni, dhisik anggere dakwah ya dilarang. Uktul mateni sira kabeh abna alladzina ing ana wong akeh amanu kang iman sapa ladina mau sertane Musa wastahyu lan nguripna sira kabeh istabku. Tegese ibku napa istabku? Ain apa hamzah sin? Wonten tak iki? Oh, istabku tegese netepana sira kabeh nisarum ing wong wedok-wedoke Bani Israil. Wa ma kaidul kafir. Wis kunane ku wong matene wedok keberatan. Padahal Firaun iku wong jahat. Anak buah wong jahat iku senengane matene wong lanang sing wedok di. Mergo apa? Paham. Wa ma kaidul kafiran ora ana tere kadheane wong kafir, ora ana iku ila fidolal kecuali ing dalam kesesatan. Halakin tegese ing dalam kerusakan. Jadi Firaun dan aktivitasnya itu hanya menuju maksudnya ana aneh dolal ngene di manane napa? Halal. Nembe niki. Oh boleh jalan lagi dulu lafaz dolal kok manane? Halal. Maksudnya kadang yo aneh wis. Mbah. Mas ya aneh Kang dolal kok manane? Wong kowe lang cara mikir yo tak kandhani iki kon dolal kok manane? Ono dolal manane halal. Ya ono niki. Ono maksud itu.
Wa qala lan ucap sapa Fir'aun daruni. Malam itu.